Bellach, rwyf fy ngwraig Jane ar ein 12fed blwyddyn o fod yn maethu. Wrth feithi, rydyn ni'n rhoi rhywbeth yn ôl i'r gymuned ac wedi cefnogi pobl ifanc hynod ar ei siwrne. Pan ddechrau ni gyda thîm Maethu Abertawe am y tro cyntaf, fe wnaethant ein helpu i sylweddoli ei gallu'n ofalu am bobl ifanc ac mae sgiliau i feithi pobl ifanc yn eu harddegau oedd gennym ni. Mae wedi bod yn dipyn o siwrne, ond rydym hefyd wedi cael cymaint o hwyl. Mynd i'r traeth, i gigs ac i'r cinema. Rydym ni'n rhoi cymaint o brofiadau bywyd iddynt ac y gallwn. Rydym wedi bod mewn gwyliau cerddoriaeth ac wedi treulio llawer o amser yn ein motorhome hefyd, yn teithio ac yn crwydro hyd a lled y Deyrnas Unedig yn ystod gwyliau'r ysgol. Rwy'n credu mae'r peth gorau am feithi plant yn ei harddegau yw ei hiwmor. Rydym yn chwerthu'n llawer yn y tŷ, a hynny oherwydd ein bod yn gweddi'n dda i'n gilydd. Mae'r tîm yn Abertawe yn gwneud yn siŵr o hynny. Mae rhai dyddiau caled, ond rydym yn dod drwyddynt gyda'n gilydd. Ar hyn o bryd, mae plentyn 17 mlynedd oed a 15 mlynedd oed yn byw gyda ni. Mae'r hynaf yn paratoi ei hun ar gyfer mynd i'r brifysgol, ac mae'r iengaf yn meddwl am brentisiaethau. Mae bod yn rhan o siwrne'r bobl ifanc a'i gweld yn tyfu'n oedolion ifanc gyda'r holl annibyniaeth mor werth chweil. Mae pobl yn gofyn wrthym yn aml os yw maethu yn rhywbeth gwerth chweil i'w wneud. Wrth gwrs, mae'n galed ac weithiau rydym colli golwg ar bethau ac yn anghofio am bopeth rydym wedi gyflawni. Ond wrth i ni edrych yn ôl ar y plant ni wedi maethu dros y blynyddoedd, a faint ohonynt sydd wedi cadw mewn gysylltiad â ni. Rydym yn gweld pa mor arwyddocaol yr ydym ni yn ei bywydau. Oedd yna un ferch ifanc nad oeddym wedi gweld am 2 flynedd. Fe ffoniodd hi ni am hanner nos, pan oedd yn gwersylla yn Llangennydd, i ddweud wrthym ein bod yn hiraethu amdano. Fe ddiolchodd i ni am newid ei bywyd, ac am ei helpu drwy'r cyfnodau anodd. Bellach, mae ganddi deulu ifanc ei hun, ac rydym mewn mwy o gysylltiad nag erioed. Mae hi'n dweud mai ni oedd y peth gorau ddigwyddodd iddi erioed. Rwy'n credu bod y stori hon yn egluro pam ein bod ni'n maethu.